Si, esey ta corecto. Manera nos a bisa caba, eigenlijk for di aña pasa, un yamada a wordo haci na nos Prome Minister pa yama un dialogo social of nacional den e caso aki ariba loke ta trata reduccion di gastonan di gobierno. Nos ta kere n'e momento cu no tin un polarisacion, n'e momento cu nos no ta bou di un presion di Hulanda, n'e momento cu nos no tin un medida na caminda pa discuti ariba e puntonan aki y no pa punta dedo riba e gobierno cu ta di turno, Ta na su lugá. Promé Minister manera mi a bis'é tambe awe mainta ku ku bo gust'é òf no a hasi un bon trabou pa loke ta trata e liderazgo ku mester a tuma lugá den tempu di covid. Awor aki ta e momento pa nos por diskutí ariba e puntonan aki, redukshonnan di gastunan di gobièrnu, manera ku nos a pone den e karta pa loke ta trata e kantidat di departamentonan, e privatisashon, independisashon di esakinan, e e uso optimal di edifisionan di gobièrnu ku den momentunan aki nos tin un kantidat di nan, kasi 30 di nan ku ta den ruina. Hala for di e mannan politico, nombramento y promocionnan cu mester tuma lugar di e ambtenaar. Un rapport cu ya caba worde traha mas cu 20 aña pasa di rapport Fowler den esaki cu ta duna e conseho aki. Percura pa bo bin cu leynan cu ta proteha tambe nos comunidad den e sentido cu ministernan cu ta sinta pa un periodo di 4 aña no por Endeudá e pais no por mara e pais pa un periodo mas largu ku e 4 añanan ei, sino tin ku bai parlamento i por ta den parlamento no solamente un mayoria ke tin, pero un mayoria absoluto ta dunele e oportunidat pa por mara e pais òf endeudá e pais pa un periodo mas largu ku e 4 añanan aki ku e ta sintá komo minister. I asina nos a pone un kantidat di puntonan ku nos a sinti den kombersashonnan ku nos tabatin ku gremionan ku ta e momento pa nos por atendé Ku e e diskushonnan aki ku pa hopi aña kaba ta tumando lugá. Atrobe mi ta bisa no ta kueshon di punta dedo riba un gobièrnu, mi ta kere nos a mira tur partido ora ta den oposishon ta bisa kiko e gobièrnu mester hasi, pero ora ta sintá den gobièrnu ta bira difísil pasobra e oposishon ta pone un preshon ariba dje. I mi ta kere den un diálogo nashonal ku ku por haya consensus, mi ta kere nos lo hasi un bon hopi grandi na pais Aruba di redusí gastunan enormemente den e aparato di gobièrnu. No, el a keda habrí na prome minister. Mi ta kere, manera mi a bisa, nos a bin ta reuní ku diferente gremionan, institutonan, ku ta sinti e nesesidat aki tambe. E yamada ta na prome minister pa su persona liderá esaki i yama e enkuentro nashonal aki den un sfer, manera mi a bisa, ku no ta bou polarisashon, pero ku nos por yega na puntonan ku di bèrdat ta na bentaha di komunidat di Aruba. I mi ta sigur Ku si e wòrdu hasi manera ku nos a uni den temporada di Covid, kaminda ku bou di liderazgo di Prome Minister nos por a logra sali hopi lihé i manehá e situashon na un forma optimal. Mi ta kere awor akinan e tópiko aki ku ta un tópiko normalmente di polarisashon di un gobièrnu tegenover di su oposishon, Ku ku gremionan tambe tin un ròl hopi importante den dje pa bira fasilitadornan di e Prome Minister komo e lider ku tin ku purba pone tur e nanishinan den e mesun direkshon. Mi ta kere nos por logra atrobe hasi algu hopi bon pa pais Aruba.